soy Sohan y en este video am, vamos a hornear los galletas de crispas chocolates. Los ingredientes incluyen 2 barras de mantequilla, una taza de azúcar blanca, una taza de azúcar moreno, 2 huevos, 2 cucharitas de extracto de vainilla, de levadura en polvo, agua caliente y sal. 3 tazas chips chocolates y harina. Predetermine el horno a 350 degrees. Agregue la mantequilla, el azúcar moreno y el azúcar blanco a un tazón. Entonces bata la mezcla. Agregue los huevos y continúe. Agregue el extracto de vainilla a la mezcla. Mezcle el agua y la levadura en polvo y agregue a la mezcla. Agregue la sal y continúe mezclar. Agregue lentamente la harina en la mezcla y continúe mezclar. Agregue las chips de chocolates y proceda. Antes de comer toda la masa, haga la masa en bolas y colóquelas en papel de pergamino. Ahora que haga la masa en bolas, póngalas en el horno. Configure un temporizador
de 10 minutos. Finalmente saque las galletas del horno y verlas cocidas o crudas.